Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sizokunika into okubana ke iKaizer Chiefs kune-centre back ezimbini ezokuzisayina ngoku. Ilungisela into okubana kuthi kuvulwa ke isizini benoko iqiqule yaligangatha ezi-centre back kumfana ke kaBright Ndlovu odlala kakhulu phaa ngasemva kuqela ke leSekhukhune United, umfana omdala, ize ke ibe nguThabo Molosiane odlala phaa kwiqela ke leStellenbosch. Ngokokuchwecha kulondaba abakhulu ababalulekileyo ke apha ke eMzantsi Afrika bathi ke uThabo Molosiane yena into yakhe ithi ke izawugqitywa kwi-7 days ezayo wabe ke sesayinile neKaizer Chiefs apha ke kule FIFA break. Umfana omdala into zakhe ziyaququnjelwa ke neKaizer Chiefs, ize uBright Ndlovu umfana omdala nezakhe izinto ngoku zisaza ngeneno. Kodwa okubalulekile into okubana ke iKaizer Chiefs ifuna ukuthi kubetha uJoni aba bafana obabini ke ibasayinile seyigqibile into yabo bezii-players zeKaizer Chiefs. Nawukhumbula into okubana ke amakhosi asengxakini enkulu apha ku-centre backs because xa kulimala i-centre backs eyi-1, i-centre backs eziyi-2 kushiyeka ke i-centre back eyi-1, ize loo centre back iyi-1 ishiyekayo kunyanzeleka into okubana ke makuthathwe i-left back izodlaliswa i-centre back incedisane nale ishiyekileyo, and loo nto leyo yenza ubungozi obukhulu abeke benziwa phaa nguBradley Cross edlala phaa i-centre back encedisana phaa no-Eden McCarthy. Kaizer Chiefs ngikhumbula kuhle edlala phaa neqela ke leRichards Bay uba ndiphazami apho ke abethwa khona iKaizer Chiefs. Umzekelo ngoku uKwinika une-injury ende and zonke ezi matches zizawuphela engekho umfana omdala. U-Innocent Miguel ususpendwe 2 matches zonke umfana omdala phaya kwiKaizer Chiefs ngokushiyeke ngoku le nkwenkwenyana yakwa-Eden McCarthy. Kugqiba buye uMsimangi ngoku injury. Kungazo noba kufithi kangakanani uMsimangi ngoba ekuqaleni bekwabuya ku-injury wathi akaphila incakasana kwanyanzela into yokubana makangena adlale ngenkani kuba kungekho umntu ozokwazi udifenda phaa. Yile nto yenzeka ngoku kugqiba buye uMsimangi futhi kule injury yakhe imhluphayo kuzonyanzela into yokubana ke xa idlala ne-Obit Kaizer Chiefs angene phaa uMsimangi adlala ancedisane phaa no-Eden McCarthy. Loo nto iyakuxela into yokubana ke iKaizer Chiefs nyhani iyazidinga ke i-centre back ezimbini zibe khona phaa ngaphakathi ke kwiKaizer Chiefs. Asambali ke uRashid Dotty umfana omdala kudala walimala, kugqibe unyaka, siqala unyaka ngokwesibini umfana omdala usalimele, and ke ngoku akwazi into okubana la injury yakhe izamtha kuba ubane kuthiwa wabuya kuphinde kuthiwa hayi iphinde yaqala phantsi usanikwaza futhi ezinye iinyanga ezintlanu. Nangoku uthi umfana omdala usachachela ukubuya, akukwazi into okubana ke uzawubuya nini. Yiyo loo nto ke Kaizer Chiefs ithe yasukuma ke yankqonkqoza yathi funa ke centre back zombini. Ithi ke impendulo yentatheli enkulu okanye ke yoonondaba abakhulu apha kwibhola elikhulu laseMzantsi Afrika, le nkwenkwanyana ke yakwaThabo Molosiane kwiintsuku ezisixhenxe ezizayo yobe into yayo neKaizer Chiefs ke seyigqityiwe umfana omdala. Mandithi ke ngelipheleleyo apha kule FIFA break iKaizer Chiefs ibhizi ke nguThabo Molosiane, into yakhe ke izawuququnjelwa abe ke emveni koko ke amemezwe njengeplayer ke yeKaizer Chiefs. Kulandele ke le nkwenkwanyana kwaBright Ndlovu phaa kwiqela ke leSekhukhune United. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nanitsho nento yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.